bienvenue sur le channel Bière Passion pour aujourd'hui une petite dégustation dans mon magasin préféré, un petit drink center du Namurois qui s'appelle Beer Wine and Coffee. Donc aujourd'hui c'est la Saint-Nicolas, c'est la Noël et nous avons deux dégustations à faire, la Nice Chouf et également la Wild Joe. Bon, la Wild Joe n'est pas une bière de Noël, c'est une bière de la brasserie Morgat, Monsieur Morgat, une brasserie belge de génération. En génération qui est restée dans la tradition donc, de la bière belge. Ce sont eux qui font aussi la Duvel. Alors moi personnellement je ne suis pas super fan de la Duvel parce qu'elle est un peu, pour moi, un peu forte. Il y a beaucoup de gaz, ça pétille très fort et bon, moi j'ai des difficultés avec ça. Par contre la Wild Joe, on peut la considérer comme la petite sœur de la Duvel. Et c'est une bière qui sera beaucoup moins forte. On passe de 8,5 pour la Duvel à 5,8 pour la Wild Joe. Donc déjà beaucoup moins d'alcool. Une couleur un peu plus dorée, comme vous pouvez le constater ici. Pourquoi? Tout simplement parce que le malt a été un petit peu plus chauffé lors de la préparation, ce qui donne un côté un peu plus rond, un peu plus caramélisé et une robe un peu plus qui va commencer à aller vers l'ambré, un peu comme le principe de la Diole et toutes ces autres bières. Et on va voir maintenant si cette bière est plus agréable ou a un goût complètement différent de la Duvel. C'est le moment, c'est l'instant, la dégustation. Alors déjà au nez, c'est un peu plus fruité, un peu plus fleuri même, j'ai envie de dire. C'est des senteurs très légères. C'est plus agréable qu'une Duvel qui pique un peu déjà les narines quand on met le nez au-dessus. Alors là j'avoue. Donc la Wild Joe est une bière beaucoup plus abordable, j'ai envie de dire, que la Duvel de base. C'est beaucoup plus léger. On sent quand même le côté un petit peu amer, un petit peu houblon de chez Duvel. On le sent, mais ça s'arrête net. On ne sent pas du tout l'alcool. C'est très dangereux. On ne sent pas du tout l'alcool. C'est légèrement amer en bouche. Et c'est tout de suite beaucoup plus rafraîchissant que sa grande sœur. On est vraiment sur une bière beaucoup plus classique, beaucoup plus simple, mais très très agréable en bouche. On va regoûter parce que c'est vraiment très bon. Là je suis content, je suis content quelque part de ce produit. Parce que bon, là, je ne pouvais pas. Vous savez, vous êtes en société et tout le monde dit moi j'aime bien la Duvel, et moi j'étais un peu gêné de dire moi je n'aime pas trop la Duvel. Et là je vais pouvoir dire ah oui, Duvel c'est bien, mais est-ce que vous connaissez la Wild Joe? C'est bien meilleur. C'est beaucoup plus subtil, beaucoup plus délicat, beaucoup plus agréable. Là c'est un petit peu la période de Noël, c'est un peu triste, mais à mon avis ça va faire un malheur en terrasse cet été. Parce que c'est beaucoup plus rafraîchissant, on les sent très agréable que pas mal de bières sur le marché. Donc voilà, c'était le test de la Wild Joe de chez Morgat. Une bière qu'elle est bonne pour la boire, j'ai envie de dire. Non, je déconne. Vraiment sympathique, beaucoup plus léger que la Duvel, un bouquet beaucoup plus fruité. Enfin, beaucoup plus fruité. Oui, plus fruité que la Duvel. Petite pointe d'amertume sur le haut du palais en fin de dégustation. C'est un très très bon produit et je vous le recommande vivement. Santé! De
retour sur la Wild Joe, en fait, j'ai la chance d'avoir le délégué commercial qui est juste en train de s'occuper des autres clients de chez Beer Wine and Coffee. Et donc, il m'a entendu discuter de la bière que je viens de goûter, la Wild Joe, et il m'a amené quelques petites infos que je vais vous faire partager parce que c'est très intéressant. Alors d'abord, déjà, le nom Wild Joe, c'est pas innocent. Bah, comme chaque bière, il y a une petite histoire derrière ça. Alors Wild Joe, en fait, le nom Joe, c'est le diminutif de Joseph, qui était un aventurier persois, qui a beaucoup voyagé, qui a fait plein d'aventures, etc. Et donc, il faut savoir que la brasserie Mauriac, maintenant, a racheté, donc a dans son giron plusieurs autres brasseries, donc la Deconine, dont la brasserie qui fait la chousse, et plein d'autres produits. Mais donc, ils gardent une certaine spécificité pour tous les produits. Donc, ce sont eux qui la fabriquent, qui possèdent les installations, mais la bière reste quand même spécifique à son terroir, à son lieu d'origine, etc. On est ici donc sur une Wild Joe. Alors je me dis, mais pourquoi Wild? Parce que bon, Joseph était un sauvage et tout ça. Alors, pas du tout, pas du tout. En fait, Wild fait référence à la levure qui est utilisée pour faire fermenter cette bière. En effet, tout à l'heure, je vous ai dit qu'il y avait un petit côté fleuri ainsi, il y avait beaucoup de parfums, et je me demandais d'où ça venait. Parce que bon, le houblon peut amener des parfums, certes, mais des parfums fleuris, pas des masses. Et en fait, donc, c'est la levure utilisée, qui est la Britannia. Je vais mettre le nom ici en dessous de toute façon. Donc, c'est une levure issue de la vallée de la Seine. Ce qui est intéressant avec cette bière, c'est que la levure continue à être active dans les bouteilles. Donc là, je suis en train de boire de la levure active. C'est assez rare dans les bières, ce qui implique plusieurs choses. Déjà, le goût continue à se développer pendant que vous la buvez. Le goût continue même à se développer dans la bouteille, ce qui fait de la Wild Joe une bière de garde aussi. Vous pouvez prendre la bouteille, vous la gardez chez vous et le goût va évoluer dans votre cave, ce qui est très intéressant dans le monde de la bière parce que bon, on arrive vraiment à des niveaux où on surpasse les bouteilles de vin qui n'évoluent pas des masses ou qui deviennent du vinaigre. Là, on a une bière justement qui va continuer à produire un breuvage vraiment meilleur de jour en jour, littéralement. Et donc voilà, cette fermentation naturelle, c'est une excellente idée, je pense, car ça permet une certaine légèreté, ça permet un goût évolutif et ça amène vraiment des senteurs de fleurs qui embaument vraiment le palais, le nez, toute la qualité des sinus, j'ai envie de dire. Ça me ressort par les oreilles. Non, peut-être pas par les oreilles, mais très léger. Et ça vient vraiment aider à prendre ce palier amer qui est coupé, hein, donc je vous rappelle, un goût un peu sucré parce que les maltes sont légèrement cuits un peu plus longtemps pour avoir cette couleur dorée, donc le côté amer est coupé, il reste longtemps dans le palais et justement un peu plus de sucre mieux utilisé que dans la duvel normale, un peu plus de sucre, le côté amer coupé et les saveurs de fleurs font vraiment de cette bière un produit très doux, très sympathique. Je pense que ça a été créé il y a 3-4 mois. Donc nous sommes en décembre 2015. Donc voilà, je le dis encore une fois, cet été, il n'y a plus beaucoup de saisons, mais on va dire qu'à partir de juin-juillet 2016, la Wild Joe va faire un massacre sur les terrasses parce que bonne bière, rafraîchissante, ronde, que dire de plus sinon santé.